Pleev plhu, muaj pes tsawg lub vib thi? Moog xeb tau os. Nyob zoo os, rov qaab lug ntsib kuv lawm na, Nam Tsev Paiv. Clip nuav kuv yuav lug qha peb cov nam tsev has tas tsuj kiv kaam pleev plhu, nwg muaj pes tsawg vib thi hab pleev le caag xws le zoo nkauj. Moog xeb tau. Vib thi thib ib tas yog pleev plhu ua lub vooj koom hom, ua lub qai qaum. Pleev plhu ua lub qai qaum no mas nwg ntswm xam lab tej tuab neeg kws muaj lub ntsej muag thooj nkaus lub qai los yog muaj lub ntsej muag ua liam na. Lub qai qaum no mas yus xam maj luag, tias yus pleev ua lub qai qaum le no hom. Ntswv moog pleev plhu lub huam cai los yog lub plawv los pleev plhu lub huam cai tes ntswm xam lab tuab neeg kws muaj ntsej muag tshua npam lawm na. Leej twg muaj ntsej muag qai, ntsej muag liam, ntsej muag le caag los pleev tau na. Lub huam cai tes yus xam maj pleev xais pleev qhuav ua tsi kuas lub huam cai hom. Vib thi thib peb lawm, pleev plhu tshiav le no na, pleev dlaum rau saum, pleev lub plhu dlaum rau saum le no. Nws puab hu tias pam tshiav no hom, tes nws ntswm xam lab tej tuab neeg kws muaj lub ntsej muag ua lub qai los ntsej muag liam los yog ntsej muag xam liam na. Tes yus luag tes yus pleev rau saum le no xwb tes ua rau yus lub ntsej muag zoo nkauj. Ntswv moog lawm, pleev plhu lub khiub hom los yog naj lav na. Pleev plhu no mas ntswm xam lab tej tuab neeg kws muaj lub ntsej muag ua qai los yog ntsej muag xam liam no na. Pleev le no pleev le caag, pleev ntawm qhov ntswg moog ib xaab le no na, ob xaab. Ntswv moog lawm, pleev plhu zoo le lub hnub qub na los yog กระจายแสงแบบดวงอาทิตย์ hom. Pleev ua vooj koom los tes dlaum, ua vooj koom tes lug ib xaab, ua vooj koom tes nkhaig le no na. Kaam pleev plhu le no ntswm xam lab tshua lub ntsej muag le na. Qhov kawg nkaus no lawm, pleev plhu hum qaab qhov muag. Pleev plhu no tes yog yuav pleev hum qaab qhov muag mus tom ntxau no kuj tau los yog pleev tom qaab qhov muag ua lub peb liam kuj tau na. Kaam pleev plhu hum qaab qhov muag ntawm no nws mom xam lab tshua lub ntsej muag los yog naj thub npam le na. Tub taag lawm, xam lab kaam pleev plhu le caag xws le zoo nkauj, xeb mej nyam pleev plhu le caag paab comment huv taij clip nuav qha rau kuv hab na. Yog mej nyam clip nuav thov paab kom like kom share rau kuv. Zoo nkauj nyob zoo, zoo sab. Nam Tsev Paiv xwm ntsib dlua.